Тӑван тӑрӑха юратма, паллах, ачаранах вӗрентмелле. Экологи ҫулталӑкӗнче ҫакӑ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Шупашкарти 85-мӗш ача садӗнче ҫут ҫанталӑка хӳтӗлемелли кун иртрӗ. Унта ҫӳрекенсене ҫамрӑк эколог паллӑ парса хавхалантарчӗҫ. Ачасем ҫамрӑк эколог паллӑна иличчен ҫулталӑкӗпех тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ туса ирттернӗ. Чечексем лартнӑ, сырӑшсем тунӑ, кайӑксене апат ҫитернӗ. Кӑҫалхи ҫул экологи ҫулӗ. Ҫавна халалласа эпир паян хамӑр садикре вӑй ирттертӗмӗр. Садикре пулсассӑн та ачасем пӗчӗкшерӗн, майӗпен ҫут ҫанталӑка юратма, чӗрчунсене юратма, вӗсене хисеплеме, вӗсемшӗн тӑрӑшма пултарччӑр. Кун пек мероприятисене эпир парта хушшинче мар, тӗрлӗрен вӑйӑсемпе, юрӑсем юрласа, сценкӑсем лартса, ташӑсем ташласа ачасем вӗренеҫҫӗ, вӗсене интереслӗ, вӗсем кӑсӑклансах пирӗнпе пӗрле мероприятисенче хутшӑнаҫҫӗ. Ачасем ҫут ҫанталӑка упрамалли ҫинчен сӑвӑсем каларӗҫ, юрӑсем юрларӗҫ, хӑйсене вӑрманта тытмалли йӗркесене вӗренчӗҫ. Эпӗ ҫамрӑк эколог, чӗрчунсене юратап. Ачасем хӑйсем мӗн пӗлнине ашшӗ-амӑшӗсене, юлташӗсене каласа кӑтартаҫҫӗ. Енчен те пурте ҫутҫанталӑка хисеплесен пирӗн ҫӗр ҫинче яланах таса сывлӑш, ешӗл курӑк тата тӑрӑ шыв пулӗ теҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Вадим Владимиров.